Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Comme ça, fin de ma filmé, tu joues, c'est la râle. J'ai pas d'excuses en fait, j'ai pas d'excuses. Voilà, je vous cache pas. Mais bon, et c'est l'essentiel. Alors, je vais filmer comme une nouvelle vidéo haul. عندي بزاف des vidéos haul وعندي بزاف حاجات نوريهم لكم واللي شريتهم جبت بزاف ماكياج. Voilà, comme d'habitude. Je pense que nous allons doka parce que sinon la vidéo va être طويلة comme d'habitude et comme chaque haul. Alors j'ai tout ça à vous montrer. Voilà. D'ailleurs sachez là تقطع من تحت. Alors on a عند la page Yassine Babs. Normalement la plupart فيكم تعرفوه. إذا ما تعرفوش خليكم الانستغرام تاعو en barre d'information. En premier j'ai acheté la palette Huda Beauty la rose gold جديدة عجبتني بزاف. عندي la rose gold normale mais هذه عجبتني parce que genre فيها quelques couleurs ما فيهاش الاولى. les fards تبدلوا et elle est plus facile à appliquer je trouve. donc الداخل جايه كيما هكذا وكي تحلوها voilà. C'est à peu près les mêmes couleurs, enfin ماشي à peu près mais c'est les mêmes couleurs mais كاين quelques fards اللي مبدلين وسورتو هادوما لي فار اللي لهنايا تبدلوا عادو plus crémeux donc plus facile à appliquer. mais وشنو elle est juste magnifique ou maquillée بها déjà وعجبتني بزاف. surtout les fards هادو crémeux وكلش sont juste magnifiques. ensuite j'ai pris تانيك un lip strobe تاع Huda Beauty اللي جاي كيما هكذا. هذا c'est le Rizzi. voilà donc رايح للشامبان روز جولد عجبني بزاف. je sais pas اذا كنت تشوفوا مع لا لوميير ولا لا mais en tout cas la couleur بزاف شابه. قلت نديرو فوق des rouges à lèvres ولا وحده pour l'été et tout. la couleur elle est juste magnifique. voilà. ensuite j'ai pris تانيك la Huda Beauty la poudre libre تاع Huda Beauty اللي خرجتها جديده وانا ديتها في شوغر كوكي دونك une teinte. alors شوفوا الباكاجينغ شحال شباب جاي كيما هكذا فوالا ومن بعد يتحل هكذا و فوالا لا بودر كيفاش تجي genre la poudre كاع مطرشه هكذا elle est juste trop belle و الباكاجينغ جاي كيما هكذا جاي كاري وانا لا تونت اللي عندي جايه بيضه genre une poudre universelle. فوالا مازال ما سيتهاش ما على باليش اسكو مليحه مش مليحه ان توكا غنسيها راني نقول لكم مي شحنت عليها وجبتها. ensuite j'ai pris le Dior Backstage بصح هذايا سي لا باليت دايلايتر اللي خرجوهم ديور جدد لا نوفيل كوليكسيون ديالهم les highlighters mais une tuerie هذوما les highlighters. la palette ما سيتهاش le fond de teint ما سيتوش mais هذه سيتها وعجبوني بزاف les highlighters surtout هاد لو دوري اللي هنايا trop beau même packaging بزاف شباب trop classe. voilà j'ai pris من عنده تانيك la Norvina donc غير خرجت هو جابها الاول. فرانشمون جونغ فاش يعجبني باسكو حاجه اللي تحبوها يجيبها لكم و اون بليس ما يطولش في لا كوموند. هذه فاش مليحه دونك ديت لا نورفينا غير خرجت جابها قلت دبراس كيفاش تجيبها اي فوالا كيفاش تجي لداخل جايه كامل فيولي دان كيما الاولانيين تاعها مي شنو هذه في الفيولي ولي كولور لداخل شوفوا فيها ان بانسو وفيها دي كولور في الفيولي نحي البانسو و فوالا لي كولور بزاف شابه. فرانشمون elle est juste magnifique وهذه سي سور كو راح ندير لكم بها ان توتو بروشينمون باسكو عندي بزاف ما درتش لي توتو ولازم ندير لكم لي توتو. voilà donc elle est juste magnifique. voilà ensuite من عنده ديت هديه لا فينوس تاع لايم كراين هادي و بزاف شابه. قولوا لي نتيا كلش شباب عندك مي فرانشمون لي ترو بيل لا باليت شوفوا شحال شابه ولي كولور لداخل واش نهضروا واش نخلو. شوفوا فيها ان غرو ميروار و فوالا لي كولور اللي فيها لداخل trop belle genre des couleurs اللي تقدروا ديروها pour tous les jours. franchement elle est magnifique pigmentée vraiment rien à dire. en plus c'est les couleurs اللي نحبهم انا رايحين orange rose violet et tout. et en dernier من عنده j'ai pris la toute dernière palette تاع Zoeva c'est la Icy normalement اذا ما رانيش غلطه اللي جايه كيما هكذا et نحلها لكم باش تشوفوها.
فوالا تانيك من الداخل جايه لا ميم شوز. و فوالا لي كولور elle est trop باهيه هاديه سورتو هاد لا طونط اللي هنايا جونغ كيفاش نقول لكم elle est holographique جونغ تتبدل تروح المارون بعد فير ومن بعد فيولي بلو جونغ elle est juste trop باهيه. هاد البلو تانيك اللي هنايا هاد لو روز هنا تانيك ميتاليك شغل elle est juste trop belle هاد لا باليت. وهذه غير اليوم برك اللي شريتها فوالا. Sinon, le magasin d'Ili, j'ai pris deux articles. Enfin, c'est pas vraiment des produits, mais deux confirmes comme Chno. C'est de la marque The Body Shop. Alors, le packaging, j'ai qui m'a la boîte. Et à l'intérieur, voilà où je gagne. Donc, c'est des roll-on. Voilà, c'est des roll-on pour le visage. L'Olani qui m'a c'est pour le visage kamel. En fait, انا هذايا ما عرفه نشوفو في لي فيديو تاع اليوتيوبرز وكلش، قلت بوركوا با نسييه. قلت بالك ستان جادجيت ما حيدير والو. حقرته مع الاول مي ان فيت كي بديت نستعملو j'étais vraiment choquée du résultat. هدايا c'est un roller pour le visage pour faire des massages en même temps مليح pour la circulation تاع الدم وكلش. et en même temps il lift le visage et les ridules اللي يكونوا عندكم la peau tous les plus souple. je sais pas كيفاش نفهمكم مي en fait انا نديرو في الليل قبل ما نرقد نعمر لو فيزاج تاعي بالويل. باغ اكزومبل ندير تاع اميره لندن هذاك الويل نعمر لو فيزاج تاعي ونقعد ندوز هكذا بور فير دي ماساج. لا بو تاعي كيفاش تولي مع صباح مي ان تروك دو مالاد. دونك بور فير دي موفمون كيما هكذا هنايا تانيك فوالا فريمون دو ان شغل ça apaise genre تحسوا روحكم بيان وكلش. et en même temps vraiment il donne un résultat magnifique vraiment. وهذا il est disponible عندي في le magasin. et le deuxième اللي يجي كيما هكا صغيور c'est pour le contour des yeux. voilà كيفاش يجي نحو هاديه فوالا ومن بعد كاين اون بي هنايا وتلصق. فوالا هذا سي بور لو كونتور دي يو باش ينحي لكم لي سيرن مليح تانيك لا سيركولاسيون دو سون كلش. فريمون il est juste parfait. genre انا نقعد ندير هكا ندير ما كريم تاع الكونتور دي يو تاعي ونقعد ندوز فريمون بزاف هايل. سيريوزمون انا عجبني بزاف و اون سو مومون راني ندير فيه تو لي جور قبل ما نرقد. فوالا ils sont juste parfait les deux articles de l'idée home. Donc là on va passer le gros sac l'IJ Kimahaka. En fait la plupart des produits les ramenaient d'Ithom le magasin Rayhana et en même temps qu'il y a Miami Shop enfin Khalota. mais voilà. Sinon pour le premier produit d'Ithom le magasin Rayhana c'est de la marque Bifaz. c'est une solution micellaire. Désolée, elle n'est pas grippe, c'est pour ça que je l'ai là. Bref, c'est un démaquillant pour le visage, les yeux, couleuse. Donc, tu peux l'utiliser matin et soir, nettoie, démaquille. Voilà, donc tout le visage, yeux et lèvres. Voilà, Hadia, je pense que je trouve tu te bats un peu partout. Mais, j'habite essayer, pourquoi pas, Hadia fait quand même 500 ml. Pour un démaquillant, les démaquillés, je trouve que c'est parfait à l'échelle de corps. Une éternité vu la quantité l'effet. Ensuite j'ai pris un gros pinceau qui m'a hagda, je sais pas les déto mais عجبني déto. c'est de la marque The Vintage Cosmetic. voilà j'ai بزاف شباب. je sais pas d'accord تشوفوا مع la lumière mais en tout cas بزاف شباب هاد le pinceau. la boîte تاعو كلش شوفوا شحال كبير قد وجهي. vraiment il est énorme. quand on a pour la poudre ou couleuse en plus il est doux. les poils terreau mais il est juste parfait. mais bon le prix terreau je suis arrêté pour 3000 et quelques. mais je trouve que la qualité terreau ça vaut vraiment le coup. vraiment عجبني شوفوا بزاف حنين. ou pour la poudre à câble le visage il est juste parfait. voilà. ensuite dans le magasin Rayhana تانيك ديت هدايا c'est de la marque L'Oréal Hot and Curl spray protection de chaleur. voilà donc c'est un protecteur de chaleur. et j'adore les protecteurs de chaleur ou impossible de تجبد شعري بلا ما ندير هادوما les produits parce que vraiment ils protègent les cheveux باش ما يتحرقوش وكلش. donc انا هادوما les produits لازم يكونوا عندي. وحبيت نسيي هدايا تاع لوريال في هذاك لو جون اللي وريته لكم ثاني البروتيكتور دو شعر اللي درتو به حاله. قلت بوركوا با نسيي هذا بالك مليح خير من الاخر. mais voilà هذيك c'est une crème وهدايا جاي ليكي. c'est pas vraiment la même chose mais قلت bon نسيي. sinon بديت من عنده deux crèmes هكا من عند Victoria's Secret. الاولى هذه j'ai eu un
كود كور. مي لو بارفان اللي فيها شتو ريحه البحر، ريحه البحر، شتو ريحه الملح تاع البحر، ريحه البحر كي تشموه داخل هذه. عبالكم كي شميتو غادي نقول لا امبوسيبل شغل يقدروا يديروا ريحه تاع البحر داخل ان توب. مي كي شميتو تشوكيت ريحتو غراف شابه. سي لو كول اوازيس، فوالا جاي فيغ كيما هكذا. وهدايا سي لو ميم مي ان فيولي. جو بون نزيد لوفرير باسكو دوما راح نخبيهم. هذا سي لو بامبو كوست، ريحه البامبو، ريحه الحطب. فوالا جي ترو ايمي هادوما لي بون نحلو باش تشوفوه كوميم. سا سي با راني نديرلكم ان اول بلا ما تشوفوا لي زارتيكل، مي كنت حابه نخبيهم هكا باسكو مكتوبه هنايا فيكتوريا سيكريت جون لو باكي هدايا. مي فوالا جديد وكلش. دونك جاي كيما هكا في الفيولي كيما قلت لكم سي لو بامبو كوست. Voilà pour les deux crèmes pour le corps تاع Victoria's Secret. Voilà, ensuite où j'ai dit une palette d'highlighter تاع Révolution. هذه c'est la 4K highlighter palette. هذه من la gamme Révolution Pro جايه هكا كحله. وانا اللي ديتها c'est la rose gold اذا ما رانيش غلطه. وي c'est la rose gold اي مكتوبه هنايا من تحتها. الوغ كي تحلوها جايه كيما هكا تشبه تاع هدى بيوتي. Voilà, c'est la dupe de la Huda Beauty, mais en moins cher, où la qualité des produits à Révolution, vraiment rien à dire. Je vais essayer de swatcher. Allez, je la belle. Comme tu vois, vraiment, les produits à Révolution, vraiment, bzaf chapeau. Voilà. Ensuite, j'ai pris une palette de Révolution Pro Tannic parce que c'est une nouvelle gamme leader au HDda. C'est la palette qui تشبه la peach normalement parce qu'elle fait des couleurs pêche ou coulage ou vraiment elle est juste magnifique. Ensuite, j'ai pris une autre palette d'highlighter de Révolution, c'est la Strobe Lighting. نحب نزيد عليها. بريف ان توكا جايه كيما هكا في الغوز جولد. وهذه كنت حابه فريمون نسييها باسكو انا حابه ندير لكم فيديو سبيسيال على لا مارك ريفولوشن. فوالا سي دي زايلايتر اللي داخل فيها بلان دو كولور مانيفيك، فيها دي كولور بزاف شابين. جو سي با اذا راكم تشوفوا مع لا لوميير، جو ديزولي مي راني في الليل سي بور سا راني زايده لا لوميير وكلش. مي ان توكا لي كولور ما عندي ما نهضر. Vraiment عندي ما نهضر على لي برودوي تاع ريفولوشن. كاين اون اوتر باليت اللي خرجوها جديده هاديه سي لا ريفولوشن يونيكورن هيرت. فوالا كيفاش جاي اولوغرافيك كيما كنتو تشوفوا لا باليت. فوالا والداخل شوفوا لي كولور. كي شفتها هبلت، كي شفتها هاد لا باليت هبلت. فيها لي كولور اولوغرافيك جونغ يتبدلوا جونغ كاميليون. عملكم نهار اللي ماكيت بيها انا نقول لا هادي كا ريفولوشن. مي واو vraiment elle est trop belle de la palette. C'est un coup de cœur vraiment. Ensuite j'ai pris la petite palette qui m'a d'highlighter. Oui عمرت نحب les highlighters mais j'adore les highlighters. انا نديرو tous les jours. هادي c'est une petite palette اللي فيها 3 highlighters. فوالا جايين بزاف دوري هادوما. واحد لا بيغ مانيش حابه ندخل يدي باسكو شوفوا على بالكم واحد لا بيغمونطاسيون هنا ان شاء الله بركا راكم تشوفوا معايا. شوفوا واحد لا بيغمونطاسيون ومازال في يدي مي ان تروك دو مالاد. هاد لا باليت سي دو لا فولي فريمون سي دو لا فولي. بديت من عنده لا باليت تاع اوربان ديكي، لا توت نوفيل باليت تاع اوربان ديكي. نمسح في حوايجي. La toute nouvelle palette à Urban Decay c'est la Born to Run. Voilà هذه اللي خانيه كامل تاعهم. elle est trop belle. بالكم كي شفتها جابها هذه جونغ دوك نروح نجيبها. فريمون elle est trop belle. شوفوا لي كولور اللي فيها. حنا عمركم بلي توتو. شوفوا مور هاد لا فيديو راح ندير لكم بلان دو توتو برومي. مي هاد لا باليت اللي واو فيها واحد لي كولور مانيفيك.
Ensuite, ديت un rouge à lèvres تاع la marque By Terry. J'adore la marque, je sais pas علاه, mais انا حابه نسيي le fond de teint, les blushs ou l'autre parce que بزاف هايله هاد la marque. Où j'ai pris هاد le rouge à lèvres Velvet Rouge. C'est des rouges à lèvres ni mat, genre ni mat ni crémeux, glossy genre voilà. شغل ينشف ما يقعد شويه, شغل تقدر ديروها كمشي ناشف. فوالا كيفاش جاي لو باكاجينغ. لا كولور جايه في النيود, وهذه سي لا طونت ليدي بار. لا كولور بزاف شابه, سي نيود بازيك, عجبتني بزاف. ديت ان ديو ستيك كيما هكا تاع اوربان ديكي. ان فيت هدايا سي ان ستيك اولوغرافيك, فوالا تاع اوربان ديكي. جاي كيما هكذا لو باكاجينغ, فوالا وتحلوه وجاي جور بيض mais fait les couleurs violet, bleu, rose, vert. Trop beau avec l'highlighter, vraiment il est juste trop beau. On est essayer, mais j'aime essayer toucher avec l'highlighter. J'ai pris le mascara Better 26 mais le waterproof, le vert, parce que quand il y a le rose ou quand il y a le vert. Le rose chez waterproof mais le vert waterproof, donc c'est plutôt un dos où il est vraiment pas cher à dos. Donc voilà, il a comme حبينه. والبنات سي لي فري برودوي, ما عندي باش نكومباري باش نعرف فوالا. مي ان توكا هدايا مازال ما سيتوش, مي كي سييه راني نقول لكم. بون سييت لو روز, il est parfait, c'est le meilleur mascara au monde vraiment. alors ديت هدايا بنطبلو كاع. ديت ان ايلاينر تاع لونكوم, هذا سي لو غرانديوز لاينر اللي جاي كيما هكذا. فوالا هذاك اللي يتعوج هكذا. Voilà, donc c'est de la marque Lancôme. Il est noir. Là, il est noir. Normalement, il est noir parce que on a dit واحد في marron ou في violet. Non, هو le violet. Un magnifique violet. Bon, dans la lumière la veille, comme je fous. Mais c'est un violet, c'est pas un noir. Ça change, mais noir. Voilà. Il y a un fond de teint à Lancôme. Voilà, on a la teinte اللي ديتها c'est la 210 بوف, وهذا c'est le teint Idol Ultra Wear اللي جاي كيما هكذا. فوالا تاع لانكوم. جامي سيت هاد لو فون دو تون تاع لانكوم, دونك غير نسييه راني نقول لكم. وفيه ان اس بي اف de 15. Voilà, j'adore les fonds de teint à Lancôme. J'espère برك هدايا il va pas s'oxyder, genre يروح الاورانج ولا, parce que j'aime pas les fonds de teint اللي يروحوا الاورانج. ensuite ديت من عنده لو فون دو تان تاع وات ان وايلد. فوالا هدايا او عنده كامل هضروا عليه, كامل قالوا بلي il est bien, donc pourquoi pas نسييه. وبالك نديرلكم اون فيديو كراش تيست على لا. ديت اون بيتيت باليت تاع لا نايكيد كيما هكا اللي فيها تاع لي بلوش, سي لا نايكيد اوربان ديكي فلوشت. فوالا ولا تانت اللي عندي سي لا سيسو, جايه كيما هكا صغيره. ou voilà, faire un bronzer, un highlighter ou un blush. Voilà. Dites un autre highlighter تانيك من عند Urban Decay, c'est le même que هذا. C'est le même que هدايا en stick, mais هدايا poudre. C'est le Disco Queen holographique highlighter powder تاع Urban Decay. Voilà كيفاش يجي. والداخل il est violet, violet holographique. Voilà. او يشبه اللوك تاعي. دونك فوالا الهايلايتر il est juste trop beau. مازال نسيتوش هدايا باسكو سي دي برودوي ما حبيتش نسيهم, كنت حتى نوريهم لكم في لا فيديو. ensuite j'ai pris un rouge à lèvres تاع Yves Saint Laurent, c'est les tout derniers دوما, c'est les tatouages couture matin mat satin. خلاص بيت معايا. ولا كولور تاعو جايه كيما هكا, دونك سي ان نيود رايح للغوز, magnifique. il est juste trop beau هاد le rouge à lèvres. Ça super. Ou dommage ما عندوش plusieurs couleurs, sinon كان يديتهم parce que vraiment la tenue تاعو بزاف هايله, les couleurs بزاف هايلين, vraiment top. ديت من عنده تانيك هدايا سي لو جورجيو ارماني. en fait c'est un anti-cerne اللي رايح للبيش. فوالا عنده الفير, عنده جون, عنده هدايا وعنده الفيولي, مي انا حبيت هدايا بور كاشي لي سيرن وكلش. كما قلت لكم سي دو لا مارك جورجيو ارماني. ديت هدايا لو نيكيد سكين لو وان اند دون. هذا سي ان برونزر.
اللي جاي كيما هكا. دونك ان برونزر كريم فوالا. سي بور لو كونتورينغ وكلش. عجبتني لا كولور دوكو ديتو عجبكم بلي جادور لا مارك اوربان ديكي. و برونزر تانيك ديت هدايا لو اوربان ديكي لو بيتش برونز فوالا. و الداخل جاي كيما هكا شوفوا شباب فيه لي بالمي وكلش مانيفيك. وهدايا باغ كونطخ سي ان برونزر بودر فوالا بزاف شابه لا كولور وماشي رايح الاورانج شغل لي سوطون اورانجي ولا فوالا. ensuite ديت من عنده هدايا de la marque MUA Makeup Academy. هدية c'est la gamme luxe, c'est le strobe and glow highlighter. c'est un highlighter وفيه deux étages. فيه l'étage هدايا الاولاني اللي جاي بودر وكاين l'étage deuxième اللي جاي highlighter crème. دونك تقدروا ديروا الهايلايتر كريم ومن بعد موراه ديروا فوقو الهايلايتر بودر pour donner un effet plus glowy, plus lumière à la belle. Ensuite, dites Hadaya de la marque Urban Decay. Oui, j'ai acheté beaucoup de produits à la marque Urban Decay. C'est le Make-up Prep. Donc, c'est une base pour le teint, pour fixer le fond de teint en couche. Jaya Kima Hagda. En même temps, elle hydrate la peau, ce qui est bien, genre 2 en 1. Je vous cache pas que mazal ma sillitash. Je pense qu'on décolle une vidéo première impression, genre les nouveaux produits au couche. Ensuite, je vais dit le mascara de Urban Decay Tonic, c'est le Trouble Volume Trouble Maker. Voilà, c'est le dernier mascara de Urban Decay. l'IJ qui m'a haka. Je fous le packaging, je sais pas. Quand tu fous les couleurs, trop beau. بزاف شباب مازال ما سيتوش هناك كما سي دي نوفو برودوي. ديت اون باز تاع لا مارك ريفولوسيون برو هاديه اللي جايه اورانج هكذا. جو سي با الداخل اسكو ترانسبارونت ولا لا ميم كولور كو هكا تجي اورانج. ان فيت هاديه سي بور دوني دو l'éclat لو فيزاج فوالا. اي سي توجور دو لا غام ريفولوسيون برو. ensuite ديت هنايا تانيك ان غلوس تاع لا مارك باي تيري. جادور هاد لا مارك والله. La couleur. En fait, c'est un violet, rouge, bleu, vert. فيها واحد les couleurs. مازال ما فهمتش. Genre les couleurs تاع la lune. Sur la planète Mars اللي داخل. بزاف شابه la couleur. بزاف شابه. مازال ما فهمتش شنو comme couleur. Mais بزاف شابه. هادية c'est la teinte Midnight Star. Voilà. Ensuite, je dis un fixateur de la marque Maybelline, c'est le Super Stay. Il est bien. Donc je vais tester. Comme j'adore les fixateurs qui m'ont l'effet poudre avec les molles maquillage. Dit le anti-cerne de Lancôme. Voilà. J'ai qui m'a je sais pas est-ce qu'il camoufle, est-ce qu'il khabé ou là. Mais voilà, essayez comme est-ce qu'il est bien ou là. ديت من عنده هادو ما لي هايلايتر تاع ريفولوسيون اللي جايين كيما هكا. هذا سي لو بيرل لايت فلاتانت ترو كولد. عندي واحد ديجا رايح للغوز جولد وهذايا اللي جاي في لو ريفلي دوري جاي شويه ابيض فوالا. بزاف هايلين هادوما بزاف هايلين. اذا راكم حابين لي زايلايتر لي ايلايتر دايوغ راني دايراتو درتو صباح بكري فريمون جو الكونساي هدايا باسكو بزاف شابين. ensuite ديت اون بودر ليبر تاع لا مارك ميك اب ريفولوسيون برو فوالا جايه بيضا. اون بودر ليبر حبيت نسيها قلت بالك مليحه باسكو جادور لي بودر ليبر. ديت لا بوماد بور لي سورسيل هذه سي لا نوفيل وهذا في لا تانت دارك براون. ان فيت سي لي دوب تاع لي اناستازيا فوالا. دونك تيستي. واش ديت من عنده تانيك وي ديت هدايا تاع لا مارك اوربان ديكي سي لي فايس. سي دي روج ا ليفر. بغيت نجيب اون سول تونت هي هادي رايحه الروج اورانج بايتي باغ كونطرا فوالا. بزاف شابه لا كولور. دونك سي ان روج بريك سي اون كولور بريك فوالا بايتي عجبتني. اي ديت من عنده هاد لايتر تاع جولدن روز. ان فيت سي دي نوفوتي سي لي ميتالز. دونك سي ان highlighter liquide اللي جاي en forme de rouge à lèvres
كي شفتو قلت واو خرجوا حاجه جديده جولدن روز. شوفوا بالكم تشوكيت كي سيتو سي دو لا فولي بزاف شباب بزاف شباب. فوالا دونك tout ce que j'ai acheté من عنده. Ah oui, détenez un anti-cerne تاع Révolution هادوما mais je vous cache pas que c'est un flop انا عندي parce que مي camouflé ouais l'eau انا pour mes cernes مي camouflé ليش كامل. je vois pas علاش داروا عليه كامل هاد الحكايه والاخر اللي سي لو دوب تاع لو تارت وكلش. bon j'ai pas essayé le tarte je vous cache pas mais en tout cas il a le tarte كيما هكا où je vais le payer à 6000 dinars non merci. du coup voilà c'est un flop pour moi, c'est un anti-cerne comme les autres. C'est tout ce que j'ai acheté من عند la boutique Rayhana. Donc راح نوريكم ce que j'ai acheté من عند Maestro. J'ai pris 3 produits qui m'accatent à la marque The Ordinary. Voilà, اسمه بزاف واعر mais c'est des sérums pour le visage. alors هدايا bon demain je pense que نهضرلكم عليهم prochainement mais هذا c'est pour les ridules. voilà هذا c'est pour les ridules. باش نحي les ridules. voilà كيفاش يجي une bouteille simple بيضاء. voilà هدايا le deuxième c'est pour le teint terne, le teint irrégulier ou les signes de vieillissement. voilà وداخل جاي هكذا كحل. voilà مازال ما سيتهمش. وهدايا le dernier c'est pour c'est une base lissante. voilà donc une base اللي ديروها قبل الماكياج ديالكم وجايه كيما هكا تانيك باكاجينغ ترانسبارون بيض. فوالا كي نسيهم راني نقول لكم. ensuite من عند ميامي شوب j'ai pris plein de choses نسيت واش بديت mais هذا واش راهو قدامي. ah non من عند المغازون ريحان تاعي j'ai pris le fond de teint تاع Révolution. c'est flagam تانيك Révolution Pro. voilà ah oui détenez l'anti-cerne تانيك flagam Révolution Pro اللي جاي كيما هكا في tube باسكو اللي نحوس ونخرب en même temps. franchement نسيت واش ديت من عند ميامي شوب mais pour le moment عندي deux. ah oui ديت le Fenty l'highlighter هذاك اللي جاي بلو عجزت نجيبو. bref mais ديت لو كيت كيما هكا تاع Fenty Beauty تاع لي روج à lèvres. voilà ديت l'highlighter تاعها تانيك و j'ai pris la palette تاع Kat Von D. voilà اللي دارتها pour le 10e anniversaire تاع لا مارك ديالها وجايه كيما هكا. voilà و لي كولور اللي داخل بعدنا ما نهضروا. voilà فيها plein de couleurs trop belle. شوفوا هاد لي كولور اللي هنا بزاف شابه هاد لا باليت اللي trop belle. donc voilà واش شريت كامل. je pense que ما نسيت والو. نورمالمون هادو هما واش شريت كامل. وي ومدت لي ميامي شوب لا باليت تاع ناتاشا دينونا لا ميني باسكو الكبيره كنت بلاند ما نقدرش نفهمكم شحال غاليه الكبيره. دونك قلت نو بور اون باليت جو في بايي اون بلاند. مانيش حابه نقول لو بري باسكو حد تشوكاو مي فوالا قلت نو pour une palette il faut pas exagérer non plus. mais هادي elle me l'a offert parce que j'ai fait plein d'achat عندها وهادي مدتها لي comme cadeau. voilà les couleurs تاعها بزاف شابين و سي دي كولور اللي نستعملهم انا tous les jours. voilà البنات فوالا شريت كلش. نورمالمون وريت لكم كلش. donc voilà ان شاء الله la vidéo راح تعجبكم. خليكم comme d'habitude كلش en barre d'informations. je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.